India detpi kejokvan ingdeng 78 Diphu along sebe talon mesen pen pachunpon. Diphu Taralangso Longrik Ronghang rong arat atum chingrumsi chethan chemu mamai kepamanpon. Nijang Karbi Anglong adui Hoitapat ahavar along semi prekjam adim along India detpi kejokvan ketalon mesen pen pachunpon. SGB Singthur Singnar aphan kehok alo EM Madhuram Lekthe arideng pen kepajirpon. Nijang Karbi Anglong Hamren along pen sebe ingdeng 78 India detpi kejokvan arni ketalondun. Karbi Anglong Labour Union atum pen semi India detpi kejokvan arni talondun. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Paipai niphai 15 arni abangke India detpi kejokvan arni lo. Labangso arni abangke nangtalonbom vangbomji penang 2024 an abangke ingdeng 78 kechok anlo. Labangso kechok arni sitame India angkangpi along sitame ketalonpon ason thakthaksi Karbi Anglong administrations atum pen patirpiponsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along sitame talonpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi India lama sitame ingthurponlo. Laso aphi raikom saikhi lapen ke Diphu angkang along kedo prekjam school along kacharlibom atum pen sitame parade kedam kachepate ajaimek sitame pidopon. প্ৰদান কৰিছে সুহাইল আলী আৰু ধ্বজাবাহক হৈছে প্ৰতিমা মেচ। পুষ্পা থাপা। Karbi Anglong along kedo inglongso akhei atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ongdung atum aphan akejoi pen longle patta piponlo. Lapen ke longle patta kelongdunde atum an aphan sitame kevang selang chiklo jonthom angbong Karbi Anglong Autonomous Council atum pen longle patta kepipon-etji aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sai klemponbomlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamthe jaipon. Ya anuttin tame inglong aso atum Karbi Anglong kedo abangphu atum aphan nelitum Diphu Revenue Circle akejoi pen longle patta pilo, 1,41,586. Lapen ke Silonijan Circle along pilo, 1,24,843 alongle patta pilo. Phuloni Revenue Circle along 1,41,843 longle patta pilo. Dongkamukam along 1,56,051 alongle patta pilo. Pangrumpet pen nelitum Karbi Anglong longle patta kepi, laso ningkan nerkep angbong akejoi pen inglongso atum aphan longle patta kepi 5,61,586 an longle patta kejoi pilo. Lapen ke longle an alongle patta tame non la ningkan chiklo jonthom angbong akejoi pen chiri pho kedo atum aphan akejoi pen premium pipe pin pen, je bipham anam pinangne pin pen, je miyadi pen 100 alongle patta kejoi pen ronponpo pusi nelitum pangdakpon-etlo lapen cheraipon-etlo. Alangli amen kirta nelitum abang ke Purthimi akemang pupensi enponsi laso asai angdeng kapachunji aphan chiklo jonthom angbong akejoi pen party dhorom chipupe pin pen je inglong aso atum aphan akejoi pen longle patta nelitum keronji asai angdeng ta non klemponbomlo. Don marli atum, dak nelitum akaprek kaprek asai angdeng keklemponbom, nelitum klemponbomlo. Lapen ke non laso ningkan nerkep angbong je Team Karbi Anglong sengdet pen aphi Karbi Anglong voreng avarsai kipi, voreng avarsai kipi non an je third grade, fourth grade, sanction post amukha lapen chenglok, lapen ke death vacancy pen chenglok, lahai pangrumpet pen retirement vacancy pen chenglok, 11,161 ilitum appointment Karbi Anglong Autonomous Council pen PL, pi pajir-etlo. Angdeng de ilitum chunji. Hemprek tame ilitum ingsamjin pen chesonglo pulote ilitum, je ilitum, je Mahatma Gandhi kejapon, je ilitum laso ateng pen ilitum je non-violence pen jongsi klemlo pulote, ilitum ingsamjin pen pulote Bharat kachari aron along ketok dak, halaso ahemprek ta ilitum longvekji pusi nangtum aphan waida klarsa pen pachini-iklo don manglitum. Lapen anparta me ilitum non Kheroni along PGR, VGR alam Supreme Court along kedotang order nangkepi, hala nangkepi tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta chedandun bomlo, bang kora hini atum haladak case pidet pen aphi alanglitum ako 73 abangphu bangphi atum hadak Guwahati High Court case pidetlo. Sering tum ingtonte pin pen non an tame ilitum laso asai angdeng kapachunji aphan nelitum klempon bomlo, je High Court nelitum chedandet pen haidet pen aphi longte je PGR, VGR alongle tame nelitum kave-actionji aphan nelitum chesikponsi nelitum chekroisar pen sai angdeng keklemponji aphansi nelitum chesiklo. Don mangli atum. Laso India detpi kechok van ketalon pon along pen semi prekjam akhei atum pen semi amethang methang ajutang kekan semi chipklang pon renti. School along kacharli bom atum pen pere kedam kachepate along kechengsi nong-e kelong labang ke Diphu Govt Girl High School atum pensi kechengsi nong-e chepalong ponlo. Hini anong-e labang ke Men Hanse English High School atum pensi chepalong ponlo. Lapen kethom anong-e labang ke Badan Memorial School atum pensi chepalong ponlo. Diphu Govt Boy High Secondary School pathu aklam along India detpi kejok van angdeng 78 katalon pon along alihaman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Blessing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi, EM, MAC lapen kaprek prek man pen kethin ra chetongdunsi labangso India detpi kejok van angdeng 78 katalon mesen pen pachun pon. Diphu Taralangso Longrik Ronghang arong along kedamtang 1965 aningkan mesi rong nangchikim ponlo. Labangso rong along abang ke prekjam adhorom atum pen chingvuisi rong chikim ponlo. Lasi rong isi chingrumpet pen rong paklar ponji aphan kachetham chimum pon akenangsot pu matha ponsi Paipai niphai 15 arni Karbi People Hall Taralangso Longmirjeng ahongjai alongsi Longrik Ronghang arong arat atum chingrumsi rong arat atum pen ning isivet pen rengdok rengmi pen kedolongver thekji aphansi labangso amei along sitame chethan chimum ponlo. Lapen ke Longrik Ronghang arong along pen salang indun atum aphan sitame karcho ajaimek sitame pidun pon. Longrik Ronghang along abang ke prekjam party dhorom alam chipupe pin pensi rong isi te ning isivet dopet nangji lapen rong paklar pon thekji aphan pusi rong isi chingrum amei pado ponsi labangso amei along sitame chethan chimum ponlo. Lapen kevang selang arni sitame lapuson rong isi chingrum amei ke pado ponverji pusi rong asar Harsing Ronghang pen pachini pon. Taralangso Longrik Ronghang arong itum rong isi kechingrum nangkok alamthe lapu henlo je, nelitum dak adhorom do, dak Christian do, Honghari do, lasi nelitum pachetonsi la Hindu Christian pacheton nangkok alamthe abang lahenlo je, Christian atum tame Christmas ahutsi alangtum chopo junpo, nelitum Honghari atum tame laso Rongker ahutsi chopo junpo sita nelitum angbong pupu mathalo je Hindu Christian dorapet nangji pulote arnisi chingrum nangji nelitum rong isi kechepachini. Athe dak nelitum arong non don pharo para lo, Longrik Ronghang arong loksi. Lasi nelitum dak ke ha 1955 aningkan pen pining an ningkan 70 adung arai nangle alo. Lasi nelitum halabangso kevang ahut ke nelitum apo, nelitum akesar atum ave ahut halaso kedon phot throvet dak Taralangso. Pen dak Taralangso ke kedo cheng atum lo, dak lo kedo barim nai atum lo atum lo. Pen ladak Taralangso alongle tame nelitum akesar atumsi kepeklo. Lasi pini nelitum chingrumpet pen Honghari, Christian lapen adhek atum ke mondir kardom atum do, lapen nelitum chingrumpet pen anesan chora pur nangpu labangso program si chithik, lapen dak matric pass, higher secondary pass atum aphan ta nong-e pajir ponlo, lapen dak nelitum isi hini kachingvai kachimum kachethan pon nangkok abang lalo je awareness nelitum along kadokave dhorom lapen khei alam chipupe pin pen, pen party alam chipupe pin pen nelitum isivet rong isi pulote hem isivet ateng kedoji aphansi nelitum matha ponlo lapen laso alam rai deng ponlo je nelitum kevangji lang tame nelitum Longrik Ronghang arong ke Taralangso arong angbong kebanai arong lo. Lasi nelitum kaiketa hem isi atengsi chepaman ponji aphansi nelitum chepathik ponlo. Pini nanglitum BMA kepass mane HSLC kepass atum aphan bang ko-an abangphu atum aphan sign karcho pon kado? Matric kepass atum abang 11 piponlo, pen higher secondary kepass atum abang thom, pen BA pass atum aphan bang phli le do piponponlo. Party dhorom lam chipupi pen rong isi ning isivet pen kechoklem rapet kedam rapet thekji aphan pusi labangso amei sitame paman ponlo. Lapen kevangjilang aningkan sitame labangso amei ke paman ponbomji pusi SGB pen pachini pon. Itum dak pining Independence Day arnisi talon ponlo. Itum pining pen kechenglo, moning pen ta ako dothuji, lason thakthaksi. Lasi nelitum dhorom jati chipupe pin pen rong isi chorapet junrapet lapen facilitation a-program ta, awareness program ta do, lasi pipon, nelitum pajirpon. Lasi non kevang elang ta nelitum la-an sisi rong chingrum pen rong chepangthir kosonsi chepangthirji ma pu asai dengponsi nelitum dak rong cheparepon, bihek thek atum aphan ta jakong pipon ta do, lasi nelitum do-an tame dak la-an sisi chingrum aphansi nelitum dak rong isi pen chepangrum chepangthirpon-etji aphansi nelitum asi ron tonkoklo, kardom. Laso amei penang pen ingdeng ko-an bak dolo? Laso amei ke penang pen aphrang neli phutum hu, neli po adin ahut abang dolo, ako angbong along tontukoklo, ako penang pen ako pangchengthulo. Lasi kevang lang ta la-an sisi dam-ikbomlang. Nijang Karbi Anglong Hamren Police Station keparlopon Tapat Border Outpost along sitame ingdeng 78 India detpi kejok van arni talon pon. Adap porphai 7 ra minute 30 apor malom masi lama ingthur pon. National flag hosting কৰা হৈছে আপোনালোকৰ উপস্থিতিত। আজিৰ দিনটো 1947 চনৰ 15 আগষ্টত আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ ইংৰাজৰ পৰা স্বাধীনতা লাভ কৰিছিলে। সেই উদ্দেশ্যে প্ৰতি বছৰে এতিয়ালৈকে আমাৰ মানে ভাৰতবৰ্ষই, অল ইণ্ডিয়াই এই 15 আগষ্ট দিনটো স্বাধীনতা দিৱস হিচাপে পালন কৰি আহিছে। তাৰ উপলক্ষে আমিও আমাৰ ইয়াত আজি সকলো মানে স্থানীয় ৰাইজৰ উপস্থিতিত এই স্বাধীনতা দিৱস পালন কৰিছোঁ। গতিকে ৰাইজৰ সহায় সহযোগ পাই নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ। ইয়াকে কৈ মোৰ Lapuson thakthaksi adap porphai 9 apor malom Tapat LP School along pen sitame ingdeng 79 India detpi kejok van arni talon dun. Labangso ketalon pon along pen sitame labangso school along luthan abang, ICDS along luthan abang, lapen labangso school along kacharlibom aklim osomar atum pen chenglok SGB, GB atum sitame chetongdun. Itum India det along nangkacharibom ahut British arideng pen India detpi aphan kepajok van ahut nokbepo nokbepi atum apran kedam atum aphan sitame labangso ingdeng 79 India detpi kejok van ketalon pon along pen sitame chethan chemum ponsi labangso ingdeng 79 India detpi kejok van ketalon pon mesen pen pachun pon. Tapat pen Barnabas Bey, Karbi Longri Abirta. You come here to report to our school. Today, we all know that Indian Independence Day, that is 78th Independence Day. We round here under our national flag. All our students, parents, guardian, our ICDS, all of us under our national flag, and we have celebrate our national Independence Day today. Thank you. Langpher MAC constituency keparlopon Sikarigate ahavar aphan sitame Chingthur Singnar aphansi SGB anghoi pekponlo. Kedamtang Paipai niphai 14 arni Langpher Sor Gari Gaonbura atum pen chepatirpi pon amei along aliha man pen EM Madhuram Lekthe chetongdunsi ASGB Chingthur Singnar aphan sitame kehok lo pi pajir ponlo. SGB Chingthur Singnar aphan kehok lo kepajir pon amei along aliha man pen EM Madhuram Lekthe, VDC a-chairman Dorsing Rongpi, Bakula Municipal Board a-chairman Hemsing Teron, Karbi Jutang Asong amaiphu Kehai Timung lapen kaprek prek man pengdun chetongdunsi labangso amei mesen pen pachun pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Ahin pen dak Sikarigate ahavar, labangso Kusam ahavar along penan arni keding dak sorkari gaonbura labangso kave ajok rat atum penan akesung nang, lasi laso matha pen itum council CEM sir leadership, Tuliram Ronghang sir leadership pen Land and Revenue EM mate ilitum kachinghon MP Sir Amarsing Tisso, alanglitum nangkanghon pen labangso asorkari gaonbura appointment nanglo. Laso ateng pen pini labangso alo alangli hem vang pen dak la Langpher Sorkari Gaonbura Association ahin pen labangso amei kedengpon amei mate kachopon amei thikponlo, lapen ke appointment along sitame neli rideng pen alangliphan pajirponlo, alangli Sorkari Gaonbura keman alangli Chingthur Singnar, dak sikari ke labangso athusam along alangliphan pini Sorkari Gaonbura aman labangso alo nelitum pidang. Lasi ningthelo alangli inut pulo aphi ta kethemi, young energetic, dak arong homoisa, rong rup kepaklang nangji, kadokave asai along ansa alangli kecherap nangji, labangso ajak konglo, lasi ningthelo, alangli Sorkari Gaonbura hoi pen adak rong homoisa an sitame, rat kesung keboi along an tame alangli karjapdun thip lapen keklemdun cherapdunji aphan alangliphan cheningri tekanglo, lapen alangli klem ta klem nangji. Lasi ning arongpik along dak nelitum Langpher along penang an Sorkari Gaonbura kelongle aji keding do. Sitame non nelitum MP Sir Amarsing Tisso lapen nelitum CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum leadership pen dak Langpher along penang an Sorkari Gaonbura ningkan throk, ningkan throksi, ningkan nerkep an kelongle an aphan sitame nelitum piponlong lalo, lasi alanglitum aphan nelitum choro-vek nangji. Pini Kardom, kadokave aphan pini dak van chiklo dak van tangka, EM sir, Tuliram Mukhi, alangliphan sitame chorolo. Neli un-an ke neli ta bor-iponpo, neli area na unit do-an, la neli area puri rong pon do, do-an aphan ta neli kachelangponji aphansi bor-i. EM sir, dak neli along an kevang apot alangliphan chorolo, alangli appointment amena masi nangchethon apot, choro-piklo alangli EM sir. Paipai niphai 15 arni India detpi kejok van ingdeng 79 India angkangpi along semi katalon pon ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong Ronghang Rongbong pathu aklam along pen semi mesen pen katalon pon. Nijang Karbi Anglong DC Sangpi Krishna Bora arideng pensi India laba ingthur ponsi ingdeng 79 India detpi kejok van arni semi katalon pon pangcheng ponlo. Nijang Karbi Anglong angkang along pen phrek sem asai kama along keklem kedam kechepaduk atum aphan semi nong-ipi pajir pon. Labangso katalon pon along alhi sarpi amen pen Nijang Karbi Anglong DC Sangpi Krishna Bora, Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Socheng MAC Headsing Rongphar, West Karbi Anglong SP Indamil Bora, manpeng kedo Karbi Recho Longsing Ronghang lapen kaprek prek manpeng kedo nangchetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Paipai niphai 15 arni Karbi Anglong Labour Union atum pen Diphu Birla adung amethang asai hem along ingdeng 79 India detpi kejok van arni talondun. Adap porphai 9 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council Labour Board Chairman Khorsing Timung arideng pensi India lama semi ingthur pon. Karbi Anglong along tame Karbi Anglong Labour Union atum asanchom kedo ajok pensi keklem kedamji aphan kesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong Labour Union asanchom pado-e ra isivet kedo pen keklem rapetji aphansi Karbi Anglong Labour Board a Chairman Khorsing Timung pen pachini pon. Klem jam dam jam. Mo pen alangli kepuson thak chok jam dam jam lason keklem kledetji aphansi itum non chingrumlo. Lapen alangtum labour kali, labour po kirung kire kadokave lahai tangtum klemthap klempru, hangthap hangpru po. Netum la je labour rungjam hangjam rejam klemjam lasonsi do, lasi non lahai keklem jam kavepin aphan netum kadokave CM aphan netum lahai DC, SP netum pinpur lo pijorpo, lapen ke la non kechokche kelele kehangthap kerethap aphan anke netum angton pen netum lahai high command pen itum kini abi order pipo, lapen ke rung thap ke rung phru lahai parung longlelo. Athe non ke nelitum ladak District Council under CEM Doctor Tuliram Ronghang dotik, la Tuliram Ronghang nangkejapon asorkar Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang do, lapen dak state along ta nelitum Jisu Sharma do, lapen central tame nelitum Narendra Modi do, labangso sorkar ateng ke suli pensi nelitum dak Doctor Tuliram Ronghang nangkeja ateng pensi nelitum klem ponji, dam ponji, lapen nelitum lapen la bisi ta klemkle, lapen keklem kedamji aphan dak nelitum aphan non ladak hem rit nelitum aphan pipo pu nelitum chihoklo, lasi non klem ponbomlo, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir ta nelitum aphan labour aphan nangrap ponpo, lapen gari motor tame kadokave lahai atum dam kedang abang aphan ta hubita nangpi ponpo pusi alangli chechak ponlo, lapen nelitum longpo pusi nelitum ning chethelo non pini. Lasi nelitum labour tame nangkechihoklo, lapen ke nelitum aphan Karbi Anglong angkang kedang abang aphan ta alangli hubita nangpiji si pu. Lasi lahai mesen me-et pen gari motor nangpi ponji, lapen nelitum labour office, labour department nelitum aphan nangpi ponpo. Lasi nelitum non chonghong bomlo, lapen longlo si nelitum ning chethe-olo. Alangliphan pini choningri chonglak pen alang long chohang longlo, lasi alang choningri aphan pipo pusi nelitum chonghonglo, lasi nelitum longlo non, longpo. Dak abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.